Kmal mesulang e Mister Telams, e kulengit me a uchei er a bo domuchel er tia el cheldecheduch e di bo ktelechekl e di bo lengai a telkib el nglunguuch e dolemolem er tia el cheldecheduch. Rubak el Dios er a lak a bek el klisiich, aki mla lodengesai e mereng a sulem er chelecha el sils. Kau a rael e klengar e klemerang el mo er a rokui el chad me aki oumerang el kmo a Belau a dirrek el melemolem el ultuil er kau. E kau a uchul a bek el ongelaod me a klungiaol el mo er a rechad. Molemolem e Rubang el mo ngosusia a reng er a rechad er a Belau el rokui. Me a bek el telungalek me a kebliil me a kabelment er a Belau. Ng bo lsebechel a ikel ki mo latk el kirel a meleketek er a mo ungil chad er a Belau e ungil Kristiano e ungil el chad el ngii a melemolem e Rubang el ki mo kerebai a tekingem me a lemesem er a rokui el tekoi. Aikang a ki olengit er kau el obangkel Jesucristo el Ngelekem el Obekmam. Uchei er a bo domuchel e Mister Telams e bo kulengit er a chairman er tia el board er a directors er a media me bo lenguu a chesmerel a cheldecheduch el oudker a rebek el chad e bo kuk lemolem. Mesulang e Padre, kmal mesaul e Sadoi er tia el techall el mlo sebecham el mei, a Dalam Catholic Media Center. Tirke el tutau e kmal di nguu tia el techall e bo kumtechei er tia kid el Catholic Media Center, e ki mo sus er a Ibedul, me a Reklai, me a rokui el obekul Belau. Dirrek el mo er a Bilung, me a Ebil Reklai, me a rokui el Mechesil Belau, me a rokui el delal Belau. Dirrek el mo er a President er a Republic, me a Vice President, me a rokui el Ministers, me a dirrek el Senate President, Hokkons Baules, me a rechedal a Senate, me a dirrek el House of Delegates er a Anastacio, me a rokui el chedal a House of Delegates. Dirrek el tokubets el mo er a Chief Justice, me a rokui el chedal a Judiciary. Me a rokui el tokubets, me a rokui el Kristiano er a beluu er a Belau, el kirel tia el program el kmal mereng a suliu, e dirrek el kmal osus er kemiu el kirel chelecha el tutau el ki bo mosaod e ikel kuk kirel tia el Catholic Media Center. E klou el nguu msa Padre JP, me a lolemolem er a program er kid. Uchei er a bo kungedecheduch e ng di soak el mo ouchais er tirke el ngar er ngii el chedal tia el Catholic Media Center, tia kid el kmal mengedesaod. E ngar er ngii a ikel lulekoi a Sadol, a se ngar er ngii a Tobias Marbou el ngii a chairman, me a Ernest Ongidobel el vice chairman, me a Genaro Antonio el ngii a secretary treasurer. E mo er ngii tirka kid el members, ngar er ngii a Benedict Kesolei, me a Patrick Moses, me a dirrek el Sabino Zacarias, me a Aquino Mekoll. Ak mo mengedecheduch el mo ochotii a ua ia el kora cheldechedechal tia el media center. Tia el media center a ulemuchel er a 1987 er a lokedecherul a blai a Padre Amal. Ng di tekoi er a media a ulemuchel er a Padre Felix sel taem a mera el mei, me te di blechoel el ua ia di loruul a program e record, e ng mei el mei er a WSGB, e merekong e oltobed el mei er a beluu er a Belau. Chelecha el taem e ng tia el media center a uchul me aki omekedong er ngii el uase Mengedesaod Catholic Media Center a melasem el mengads a ikel mle cheldeklir tirke el padre el mla er ngii er a ngar er a mong. Ua ia Padre Macmanus, me a ua Padre Juan, me a Padre Flavin, me a Padre Amal, me a dirrek el Padre Hor, me a dirrek el Padre Smith. El cheldeklir a ulemerk er tia el tekoi er a klekristiano el dimlak longetukel, ng melasem el mengederoder er a ikelesia el beluu me a ikelesia el chad. E sel ngar er a uchei er ngii sel melasem el kmo a rechad er a Belau a di tang e osisiu el taem dirrek el di ta chelid el dongull er ngii. Ng di ng klou a ultutelel sei kid el okerengel a reng me a dirrek el okelel a reng. Me aki ngar tiang el okiu sei kid el omelatk el diak di el tekoi er a kmo ng media, sei kid el olisichel me a dirrek el mengesuseu me a berkel a tekoi er a klemerang. A Belau a Kristiano el beluu, me ng a rebek el chad a oumera er a chelid. Alta ng mo kakerous a ngakl me a ngklel a kuk dengar er ngii me a ikel kuk llechul me a teletelel a Kristiano er kid. E ng di kumerang el uase a Belau a oumera el kmo a Rubak a ngar er ngii el klisichir a rokui el chad. Ak mo dulii tiang el mo olecholt a uchul me ng aki mermang e Sadoi a mei el olengit a ngeseu. Olengit a ngeseu el kirel tia el dechor el media center. Tiang a se er a ngar er a mong el di mle kerrekar el mo er ngii a kmeed el okedei me a ta el rak. E ng kerrekar a chelecha el di ulolel a sment. E chelechang mla mo sment el mo lmuut er a cheduer. El melebedebek er a kmo bo el sebechel el di ta el omeruul el kemanget a klengar er ngii, e dirrek el melatk a kmo ikel kuk bo klekedall el mo tmuu er a chelsel el bo lekemanget a klengar er ngii. Me ng ngar er ngii el ua bo luchelel tia el program er chelechang el omuchel er ngii el kekeriei a melasem el rullii el mo ngar er ngii a ua ia kuk liliakl el station er ngii. Me ng mo sebechel el kuk di ngii el oltobed a ikei el kuk ngar er ngii el program el okelel a reng e dirrek el olekar a reng. E a kulatk er ngii er chelecha el taem el kuk mo omuchel er ngii a kekerei a olisichel a tekoi er a nglunguuch el oumerk er ngii el mo er a bek el telungalek er a beluu er a Belau. Me ak nguu el mo er sei a kora ua el kora ngar er ngii el chelecha tiang e osisiu el taem. Ng dirrek el uchelel me ng dirkak el sal mo er ngii a ikel kuk mo ousbech el kora ngar er ngii el klekedall. Me tia kid el ki mermang er ngii el kora ouchais er ngii a olengit a ngeseu er a kora chimo el sens me a nglunguuch el olengeseu el omechar tia el merek el blai, me a dirrek el melatk a mo mechar a ikel kuk diak el ngar er ngii el klekedall el kirel a mo ungil ureor er a tekoi er a media. E kulengit me kuk ngar er ngii a sesei el bo ledu tirka el bebil e kuk ngar er ngii a techellir el mengedecheduch. Ua mesaul e ngak a ta er a member er tia kid el media center. Engdi ak kmal di olengit er a rebek el chad el orrenges er chelecha el tia kid el program, el kmo se mo, please, e mer tia kid el fundraising el mo er ngii er a October 13, el di mo er ngii sel medal osiau er a ikelesia er a, e tia kmal olengit me tia kmal ungil ta er a rolel a berkel a ebangkelio, me tia kid el ungil chais el mo er a lokiu tia kid el media center. Kom kmal mesulang. Mesulang a Mister Esole. Sel Sadok a le kuk Paul, e ng mo ikel bla lolekoi a Padre a JP Sadoi. E tiang a ka chad er a mei, e kid el tekoi er a media me ke mo medengei, e kid dirrek el kora, ng kora ngar er ngii a rengmam a mo olengit er kau er a ta er a taem el mei me ko kuk ngosukemam a ki bo mset up me ng, ng di tiang a mo a kora ua multi-purpose. A uchul me ki kuk a se ng ua el multi-purpose el kora ngii a Padre a mo melasem el ikel rokui el tekoi er a media el ua omelai el TV, me a dirrek el ua ledu el ua se kede mo ngar er a air, me a dirrek el ikel kora program el dirrek el ki bo mudasu e merekong me a kuk otobed el mo er a rokui el chad. El sel kmal moktek er ngii a ua ikel lulekoi a Padre el ua sei, ng sei kid el ua el kede oltirakl er sel tekingel a Rubak el dirrek el olengit er kid el ua sei, bo molisechakl e bo momerk er a bltkil a renguk el mo er a rokui el chad. Sei a kmal moktek er tia el media, tia kid el Catholic Media Center. Me ng dirrek el ua ikel bla lolekoi a Benedict el ua sei, aki kmal dirrek el kmal mengemedaol er a rokui el chad. A uchul e ki dirrek el kmal ngar er ngii a siotai a ikei el mla tuobed el mo er a tirke el kuk dirrek el mla ngmai a siotai a ikei el oumesingd a remedal a ureor me a kombalii. E ki olengit er tir el ua sei bo lsebechel e kuk mo ouchais er tirke el kora kuk mkaodengei el chad me a rureor el obengkemiu el ua sei, sei kid a mo er ngii. Le ng dirrek el klaumerang er kid el medengei el ua sei, a rokui el chad el oureor er aika ureor er a kabelment me aika el private a Kristiano. Me ng dirrek el sel domerk er sei kid el tekoi er a bltikerreng me a klaukerreu me a klaingeseu, e dolengit er tirke kid el kuk ngar er a medal a ureor me a dirrek el bdelul a beluu el ua sei dekaingeseu e mngosukemam le tia ng dirrek el mo media er kid el Kristiano el rokui. Kora ikei kid a kora sekel dmaut er chelechang me a kulbo er ngii a ngerang. Sulang. Saul e Sadoi, meskemam tia el techall me ki mermang er tiang. Me a kumdasu a rokui el tekoi e mla mesaod er a Padre me tirke el bebil a rechad, kemam a mei kuk olengit er a rechad el mo sebechir el mei er a Sabadong er a tutau, ngar er a 8 o'clock. E ngar er ngii mo start sel fundraising. E tia el media center a ngar er ngii a mo terkib er a kakerous er ngii er a sel me ngar er a mong. Tia mo radio e ki mlatk el mo dirrek el mo er ngii a television, mo tobed aika el channel er a PNCC, ng di dirkak ki kmal mo sure er aikei, ng di betok aike el ngar er a uldasu. Ng di guarantee a radio sebechel ki mo start e ousbech er ngii. E se ngar er ngii er a ng, even though kekerei, ki start a kekerei, e merael mo klou. E tia el ureor a kot el klou a belkul er kid a chad er a Belau, ua ikel mera metung el uasei kid a tekoi el mera er a Dios el rokui. El rokui er a ak medengei el uasei el rokui a almost 100% a chad er a Belau a mla mera er a Dios. Me a rokui el tekoi bo doruul e ng kirel mo er ngii a Dios er a chelsel. Me aika kid el program el mo, ki mo siseb er ngii e develop er ngii er a next, sei ki mo start. Aika kid el program er aike el, kede omes aike el ngar er ngii er a Belau, ngar er aike el sebecham el mo oureor el kirel. E sei kid a kora plan, di kak bo er aike el kmal details, e ng dirkak ki mo kmal mo mesaod. Ng di er a taem e ki olengit er a rechad e bo sebechir el donate a chimo el sens, a chimo el sens a udoud. Me sebecham el complete tia el media, tia el blai me a equipment a blai, el ngar er a kmedu el mo merek. Ng di ikel klekedall a mle betok aike el ki ungil omoit er a komisteba, e ng mla metemall. Me aike el rokui a sei di mle kerrekar el blai, me ki meketeketang el lousbech er ngii, me ki bong el omes aike el blai, aike el klalo equipment, ng klou er ngii a metemall e ki mla ochotii. Me ng aike kid, aike el fundraising a mo er a blai, me aike kid el ki mo ousbech er a chelsel. Me ak di bo nguu el mer tiang e merekong e nguu mesa padre, me ng ta er kid. Ta er a members er a media. Sulang e Saba. Sulang, Mister Zacharias, e padre, ng sebeched el oker a ker, ng ngar er ngii a rechad el kora mla oker el mei el uasei, tia kid el fundraising ng ngar er ngii a llach er a Belau el sekum te donate a rechad e ng sebechir el mo tax break er a ikel donation er tir. Ng ua ngera teletelel a arrangement el kirir tirke el chad el chad er a siobai me a lechub e te chad er a ta el chad el sorir el donate, e melai a tax refund er tir me a lechub e te mo eligible er sel tax break, e te ua ngera el donate el mei er tia kid el fundraising. Mo er ngii a receipt el tuobed el mo er a ikeikid el kombalii el donate, el melatk er tia kid el kora mo sebechir el refund a ikel kuk bla el donate, ng mo er ngii, me ng sebechir el bo msend a ikeikid el otau a receipt, me ng ngerang ngklel el kirel sel donation er tir el nguu el mei. Me mesulang e Padre John Paul, e kmo ng ngar er ngii a rechad el sorir el donate, me a lechub e te pledge er chelechang, e ng ngera contact number me a lechub e te ngera el chad el contact er tir, el ngar er ngii a number er tir el sebechir el omekedong er kemiu e mo medengei el kmo uaisei er kemiu el kmo ng sorir el donate. Ng sebechir el di call er a Catholic Mission, el dengua er ngii a 488-2226. El mei er a Catholic Mission, e ng ngar er ngii a Padre Urask, me a lechub e ng ngar er ngii a ngar er a obis el sebechir el mei e merekong e kudmokl a ikel ua receipt el mo er tir. Kemam sulang Padre, ng ngar er ngii a kora lmuut el somiu e Chairman Marbou el melekoi el kirir a rechad el kirel, el ouchais a rechad el kirel tia el fundraising. Sabai me a mesong, ng kora di, e ba di sei kid el mulekoi er ngii tia el kirel a ikel donation. Me ng dirrek el mo ouchais el uasei ng mla process er chelechang a tia mo non-profit corporation. Ng uaisei kid el mulekoi er ngii el uasei kid el mo issue receipt er tirke el kuk me donate el sebechel el mo ngar er sei kid el tax break er tir. Dirrek e Sadol, dirrek el kmal di olengit er a rechad el uasei bo lsebechir el ua el dulu uasei kede kora kasbesubed, Me de ua ikel, ng kmo se kasbesubed e de bo er sel 13 el kebesengil a buil, el chelecha el buil, er a ngar er a 9 el klok. Aki dirrek el melasem el mo meruul a kora entertainment, tirke el chad el mei, kora ngar er ngii kid me aike el rokui el mo kerrir a rechad, aki mo melasem el ngar er sei kid el taem e mo ko dirrek el ouchais el uasei ngera kerrir el kora kirel tia el media center, le dirrek e Sadoi ng kora dirk kemanget e ng di ng diak el sebeched el di kid. Ka le me aki mo melasem el dirrek el uasei a ngar er a medad el taem aki mo invite er a rebetok el chad el dirrek el mei el mo member. Me le kede osiik er a rebetok el chad el mei el omerk er tia el bltkil a rengul a Rubak el Dios el dirrek el ka kumes er kau e kmal smecher a renguk er kau el sel dirrek el tutau, e kbekiis er a tutau e ke honor sel ikal kar e meklou e ng merael el mo er ngii aika kid. Aki dirrek el mo melasem el meruul er ngii el mo uaisei el dirrek el ua ki bo mkldemem er a dirrek el tekingel a Rubak el omerk er ngii. Me ng aki kmal dirrek el di mengelechel er a rechad el uasei a bo lsebechir el dekauklatk e mei er sei kid el Sebadong er a 13 el kebesengil a buil e dekaingeseu e kuk kora chelim el mo merek sei kid el fundraising er kid er a media center. Ng diak a soam el lmuut el kmo. A kumdasu e Sadoi a di mla kmo ikel kora bai el techel tia el mle tia el wave of radio. Ak di soak el di omeklatk el kmo a chimo el sens me a lechub e ng ngerang el dengai el kaingeseu er ngii a klou a ultutelel, e ng di ng diak el sal klou a ultutelel el uaia omeltkii me a nglunguchiu er sel sils. Te ngar er ngii el mlo ker er kau, mlo ker el mei el uasei ng mo ngar er a teletelel a do donate el mo er tia el media. Sei kid el kulekoi er ngii a se ng kmal di mei el di mekedong el mei er a Catholic Mission, me a lechub ng kuk ngar er ngii a kuk somiu el kuk doldurokl el mo er a post, e a kuk box number er a Catholic Mission a 128. A box er a Catholic Mission. E ng di sel kuk di address er ngak el ngar er a email, frjpi803@gmail.com. So, tirke el kuk melatk a kora email, el lmuut el mo kora komakai el omesodel tia el media el mla er ngii, sei a sebechir el ousbech er ngii. Dirrek el sel taem, ng di soak el douchais el kmo ng tiang a uchelel el ngar er ngii el mla dubech er a Catholic Mission el ua lolasem el di mo ngii el oltobed a program er ngii el okiu a radio, me a lechub e ng mo er a techall er a kuk tekoi er a rua TV. Ng di ng dirk uchelel me ng aki omuchel el kekerei, me aki dirrek el mesuub er ngii, e dirrek el mo olengit a ngeseu er tirke el rokui el tir a dirrek el kuk el limosk er a tekoi er a media, el olengeseu er a kuk kotbechel me a dirrek el ukerulel tia el kmal mengedesaoch a Catholic Media Center. Me ng ak kmal mereng a sulem er tia kid el techall el me el tutau, el dirrek el olengit me a lebo er ngii a techellem er sel sils e dirrek el kuk mo makes el mei me kuk mo kora mesa tia el media center. Ke kmal mesulang. Padre John Paul Ililau, e chairman, ng diak a soam el lmuut el kmo er a uchei er a bo dongesimer? E Sadoi, aki kmal di mereng a saul, tokubets el mo er tirke el rokui el listeners er a Palau Wave Radio, me a lorrenges er kid er chelecha el sils, se kmal dirrek el kmal mesaul, e domerk er tia el tekoi. Tokubets el mer kau me a staff er kau, kmal mesaul el meskemam a techall el sebecham el mer tiang e dirrek el omerk er tia kid el kora tekoi er a ngeso, el olengit a ngeso el mo er a buai, el sebechir a rechad el mlo medengelii er chelecha el tutau. Dirrek el uaisei kede kmal di ikel lulekoi a Padre, ki kmal di mereng a sulel a rokui el chad, e kmal di dengar a nglunguuch el kirel aika kid el kora tekoi el kirel a tekingel a berkel a Rubak el mo er a ta me a tang, dirrek el kirel a klengar er kid. E kmal mesulang.